Paz em Cristo. Hoje nós vamos falar sobre santificação. 皆様おはようございます。本日の説教のテーマなのですが、性別された道という内容となっております。Por que falar sobre santificação? 性別、聖なるものとして、その神様のためにその別のものとして、あるということ、それはどういう意味をしているのでしょうか。Eu creio que Deus tem algo muito especial nesse sentido, porque a Bíblia como um todo fala muito sobre o aspecto de santificação. これはとても意味のあることで、聖書自体、聖書の中にも何回もその性別、その神聖さについて、綴られてあります。E desde o Antigo Testamento até o Novo Testamento, muita coisa é falada a respeito disso. そして、旧約聖書から新約聖書に至るまで、聖書の中で数々の場面でその神聖さについて書いてあります。E eu entendo que é um tema que é fundamental para a nossa vida cristã. そしてこれは私たちのキリスト者としてのその、歩みの中、とても大事なことだと私は思います。E uma das coisas que a Bíblia coloca, a gente pode ver que, além da Bíblia ensinar sobre o tema, a gente também sabe que nós somos chamados à santificação. そして聖書に書いてあるだけでなく、聖書を通して私たちもその神聖さ、性別を貫くために神様から呼ばれているのです。Eu queria citar 3 versículos que mostram isso. これから聖書の中の箇所を、このことについて語っている聖書の箇所を3つ皆様にお伝えしたいと思います。A primeira está lá em 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 7. はじめに、テサロニケ人への手紙の第一の手紙の4章の7節にあります。Ler? それでは、テサロニケ人への第一の手紙の4章の7節を読んでみたいと思います。神が私たちを召されたのは、汚れたことをするためではなく、清くなるためである。以上です。O que o texto está dizendo é que nós somos salvos, e Cristo nos salvou, mas para que nós pudéssemos viver em santidade. ここに書いてあることなのですが、まず私たちは神様によって救われています。そして、私たちが救われたその理由というのは、汚れたことをするためではなくて、清くなるためであるというふうに書いてありますね。Em Hebreus 12, capítulo 12, versículo 14, nós também vemos que isso é fundamental para que nós possamos nos aproximar de Deus. また、ヘブル人への手紙の12章の14節に書いてあることなんですが、それは私たちがそのキリスト者としての歩みの中でとてもいかに大事なことであるかということについて書いてあります。それでは読んでみたいと思います。ヘブル人への手紙の12章の14節です。すべての人と会話し、また自ら清くなるよう努めなさい。清くならなければ誰も主を見ることができない。以上です。Está enfatizando que sem santificação nós não veremos a Deus. 私たちが清くならなければ私たちは神様を見ることができないと強調されてあります。Então nós entendemos que isso é uma coisa fundamental dentro da vida cristã. ですので、キリスト者としての人生の中、これは必ずなければならないものとして取り上げられています。E o último versículo que eu queria trazer aqui para nós conversarmos é 1 Pedro, versículo 1, ou capítulo 1, versículo 16. そして最後に、ペトロの第一の手紙の1章の16節を読みたいと思います。ペテロの第一の手紙の1章の16節です。それでは読みます。聖書に私が聖なるものであるから、あなた方も聖なるものになるべきであると書いてあるからである。
以上です。E o que Pedro está falando, ele está citando versículos que estão lá em Levítico, muitos versículos falando para que nós sejamos santos, o povo de Israel devia ser santo, nós também devemos ser santos, porque Deus, o nosso Deus, é santo. ここでペテロが語っていること、それは、ペテロの口から出たものではなくて、旧約聖書のレビ記に書いてあることなのです。そこに書いてあること、神様が清いものであるから私たちも清くなるべきである。そのようにペテロは語っています。Então, nós temos uma ordem de Deus para nós. ですので、神様からの戒めが私たちに与えられます。Nós também vimos em Hebreus que sem a santidade nós não conseguiremos ver a Deus. そして私たちはその聖なるものでなければ神様を見ることができないというふうにも書いてありますね。Nós vimos também que nós fomos chamados ou salvos por Jesus para sermos santos. そして私たちはイエス様から救われて、そして聖なるものになるようにとイエス様から呼びかけられています。Então, surge uma pergunta para nós: o que é ser santo, então? さて、ここで私たちの中に疑問が生じます。聖なるものとなるもの、それは、いかなるものなのでしょうか。Eu creio que é um assunto bastante longo para a gente poder falar somente nesse tempo que nós temos agora. これは私たちのこの限られた時間の中で全てを説明することには少し難しさを感じます。Mas eu creio que a gente pode começar em outras mensagens. Eu pretendo falar um pouco mais sobre essa questão. けど、これからの皆様にへのメッセージでも何回かこの聖なるものとなること、その性別について皆様とお話をしたいと思います。Uma pessoa santa, a gente pode entender como uma pessoa boa. 聖なるもの、それはどのような人かというと、まず良い人ということが頭に浮かびます。É uma pessoa que tem caráter, virtude, その人にはたくさんのその良い特徴があります。que pratica o bem, そして良い行いをする人です。que ajuda as pessoas, 人助けをする人です。que é generosa. また、人に対して優しく接する人です。Mas ser santo não é apenas fazer estas coisas. けど、その性別されたもの、それはただこのような行いをすることだけに限られたわけではありません。Ser santo também é uma pessoa que é, evita o mal. その神聖さを貫く人というのは、その悪からできるだけ離れるように常に心がけています。É uma pessoa que evita fazer aquilo que não está na vontade de Deus. その人は神様の御心にないことを、しないように心がけています。Então, se a Bíblia diz que eu devo ser uma pessoa que diz a verdade, então eu também estou no caminho da santidade. ですので、その聖書に例えば私たちはその真実を保つものでなければならない、本当のことを言うものにならなければならないと書いてあるのですが、私たちがそれを行うのであれば、そのことについては私たちはその性別を保っているということになります。Mas santidade é mais do que fazer o bem e deixar de fazer o mal. その神聖さを保つこと、それは単にその悪い行いをせず、良い行いをすることだけに限られたものでもありません。Santidade significa uma dedicação profunda a Deus. それは私たちが心から神様に尽くすことを意味しています。No Antigo Testamento, quando alguma coisa era considerada santa, significava que aquilo era separado para uso de Deus. 旧約聖書において何かが聖なるものとして、取り上げられたとき、それは、かけ離されて神様のために、別のものからその識別されたということを意味しています。Significa que aquele objeto que muitas vezes era consagrado e era santificado, não poderia ser usado para mais nada senão para Deus.
それが、またさらに言いますと、その識別されたもの、それが神様に捧げるためであって、他のいかなるもの、ことのためにも使われないということを意味していました。Por exemplo, havia dentro do templo ou do tabernáculo, dependendo da época em que foi escrito a palavra, havia uma bacia que era para lavar a mão do sacerdote. 例えば、神殿において、司祭のその手を洗うためのそのたらいみたいなものがありました。E era só para que o sacerdote pudesse lavar as mãos depois de ter feito um sacrifício, de ter matado o animal e derramado sangue. それはその司祭者が、神殿において生贄を神様に捧げて、その後、その儀式の後に手を洗うための、その唯一の目的のためにあるたらいでした。Ele não podia ser, a água que estava ali naquela bacia não podia ser usada para lavar um prato, por exemplo. そのたらいの中に流された水というのは、例えばそのお皿を洗うために使ってはいけませんでした。Não podia ser usado para nenhuma outra finalidade, senão para aquele serviço de Deus. そしてその神様のその御業のため以外のいかなるものにも使ってはいけないものだったのです。Então significa que se eu sou uma pessoa santa, eu também fui separado das coisas do mundo para ser usado por Deus. ですので、私たちも聖なるものであれば、私たちもこの世から識別されて、この世から離れて、神様の御業のために尽くさなければならないんです。Então significa que eu, como pessoa, aquilo que eu faço, aquilo que eu deixo de fazer, os meus pensamentos, o meu coração tem que estar dedicado a Deus. ですので、私も人として、私が行うこと、私がしないこと、私が考えていること、私が心の中に留めておくこと、それらすべて神様のために、神様に捧げるためにやらなければなりません。Isso é ser santo. それこそ、聖なるものとして識別されるということです。E como nós conseguimos, então, obter a santidade? さて、私たちはどのようにしてそれを、その神聖さを得ることができますでしょうか。Porque parece que é uma coisa mais difícil do que simplesmente eu decidir, eu quero ser santo. なぜかと言いますと、それは私たちが考えていることよりさらに難しいことかもしれないからです。Até o apóstolo Paulo falava que ele queria fazer a coisa certa, queria fazer a coisa direita, mas ele não conseguia. 偉大なる人、パウロでさえも、正しい行いをしたいと考えていましたが、それができないというふうに悩んでいました。E o que ele queria enfatizar com isso é que não é apenas o esforço e o desejo nosso que vai levar a gente à santidade. ですので、ここで皆様にお伝えしたいこと、それは私たち自身のその意思で私たちはその神聖さを得ることができないということです。E ele coloca, então, que nós precisamos, na santidade, também de Jesus para nossa santificação. ですので、私たちが清められるため、私たちが聖なるものとされるには、そのためにも私たちはイエス様を必要とします。Então, em Romanos 7, dos versículos 22 até 25, ele traz essa ideia. さて、ローマ人への手紙の7章の22節から25節にかけて、その概念が書き綴られてあります。ローマ人への手紙の7章の22節から25節です。それでは読みたいと思います。すなわち、私は内なる人としては神の立法を喜んでいるが、私の死体には別の立法があって、私の心の法則に対して戦いを挑み、そして死体に存在する罪の法則の中に私を虜にしているのを見る。私は何という惨めな人間なのだろう。誰がこの死の体から私を救ってくれるだろうか。私たちの主イエス・キリストによって神は感謝すべきかな。このようにして私自身は心では神の立法に仕えているが、肉では罪の立法に仕えているのである。以上です。
Na verdade, nós temos outros caminhos e outras ferramentas que Deus usa para que nós cheguemos à santidade. 実は私たち一人一人には神様が望んでいるその、清い心にたどり着くため、別の方法や別の道、別の、使い方があるのです。Então, eu queria destacar hoje apenas um, que é Cristo. そしてそのうち本日のこのメッセージの中でそのうち一つだけを皆様にお伝えしていると思います。それが何かというと、まさにイエス様のことです。Então, nós precisamos depender de Jesus para que nós sejamos santos. 私たちは清められるためには、イエス・キリストに頼らなければなりません。Romanos, capítulo 6, versículo 4. ローマ人への手紙の6章の4節を読んでみたいと思います。ローマ人への手紙の6章の4節です。すなわち私たちはその死に預かるバプテスマによって彼と共に葬られたのである。それはキリストが父の栄光によって死人の中からよみがえらされたように、私たちもまた新しい命に生きるためである。以上です。Então, em primeiro lugar, nós vemos que precisamos depender de Cristo, como na nossa salvação dependemos também dele. ですので私たちも私たちのその救いのように、私たちがイエス・キリストによって得た救いのように、この清められることについても私たちはイエス様に頼らなければなりません。Eu criei naquilo que Jesus fez na cruz e por isso então eu fui salvo. まず私はイエス様が私のためにしてくださったこと、十字架において私たちの代わりに死んでくださった。そのために私は救われたということを信じています。E eu também preciso crer que Jesus me chamou para ser santo. そして同時に私はイエス様が清められるために、私が清められるために私を呼んでくださったのだということを信じるべきであります。Eu preciso entender que eu fui chamado por Deus e Cristo quer que eu seja semelhante a Ele. 私は神様から呼び出されて、神様は私がイエス様のと同じようであるべきだと、それを私のために望んでいるということを信じなければなりません。Então, para que nós possamos ser santificados, exige primeiramente que nós tenhamos desespero. ですので私たちが清められるためには私たちは、その願望をひどく悩んでそれを求めるべきなのです。A gente vê Paulo entendendo que precisa de Deus. パウロは彼は本当に心から神様を必要としているというふうに語っていました。Nós ouvimos aqui em Romanos 7 que ele estava quase desesperado. このローマ人への手紙の7章に書いてあることなのですが、パウロはもう本当土地狂ってしまうほどに神様を必要としているというふうに綴られています。Ele queria viver para Deus. パウロは神様のためにその命を捧げたいと思っていました。Ele queria fazer tudo o que era certo. パウロは正しいことすべてを行いたかったのです。Mas ele, por mais que se esforçasse, tinha alguma coisa que impedia que ele fizesse isso. けどパウロがいくら頑張っても彼を先に進むことを、進ませなかったための何かがあったのです。Então, para que nós possamos entrar nesse caminho da santificação, a gente tem que querer desta forma, tão intensamente, tão desesperadamente, quanto Paulo também expressou aqui em Romanos 7. ですので私たちもこの、心を清められるためにはパウロと同じく、心からそして強い意志を持ってその、神聖さを求めなければなりません。E entender que Cristo é quem precisa tomar o controle nas nossas vidas para que esse processo comece em nós. そしてその過程が始まるために私たちの心
の舵を握るのはイエス様であるべきだということを私たちは認識すべきなのです。Parece simples, それはとても単純なことに思います。e, mas ele exige de nós que o nosso coração seja realmente colocado nessa direção. けど、私たちの心がその方向へと向けられる必要があります。E a gente precisa entender que isso é fundamental para que a gente possa ter uma vida cristã realmente profunda com Deus. そして私たちがキリスト者として神様と深い関係を持つため、深い強いその歩みを持つためには、それがいかに大事かということを私たちは認識する必要があります。Nós fomos salvos por Jesus. 私たちはイエス様によって救われました。E devemos dar glórias a Deus por isso. そして神様にそのために栄光を捧げなければなりません。Mas a história não termina só nesse ponto. けど、その歴史というのはそこで終わるわけではありません。Nós precisamos avançar através da santificação a uma vida mais profunda com Deus. 私たちは清められることによって神様とさらなる歩みへと進まなければなりません。Que Deus então possa abençoar e guardar sua vida. 神様が皆様の命を、皆様の心を守り、そして皆様を祝福しますように。E te animar a realmente perseverar nesse caminho de santidade. そしてこの神聖さにおける歩みにおいて皆様が神様によって励まされますように。Como eu falei anteriormente, a gente vai voltar mais vezes nesse tema. 先ほど言いましたように、これからもこのテーマについて何回か皆様にお話ししたいと思います。Porque às vezes não é tão fácil para a gente compreender o que é isso. なぜかと言いますと、時によってこのことについて私たちが理解すること、それが難しいこともあるからです。Mas eu creio que através desse pouco que nós ouvimos aqui, Deus vai nos mover a essa jornada, essa caminhada de santificação. ですが、今日のこのメッセージの、この短いメッセージの中でも、神様は私たちの心をその方向へと向けてくださるということを私は信じています。Vamos orar. お祈りしましょう。Pai, muito obrigado porque o Senhor nos salvou. 父なる神様、ありがとうございます。なぜかと言いますと、あなたは私たちを救ってくださったからです。Mas o Senhor tem muito mais para nós. けど私たちは知っています。あなたは私たちにさらにさらに望んでいるということ。E a tua palavra revela que nós fomos salvos para que nós fôssemos santos. そしてあなたの御言葉が私たちに今日語っていること、それは私たちは救われ、清められるために私たちは救われたのだということ。E é uma revelação maravilhosa para as nossas vidas. それは私たちの人生にとってとても素晴らしい、証です。Porque a santidade nos torna pessoas melhores. なぜかと言いますと、私たちは清められることによってより良い人間になれるからです。E é o caminho que o Senhor escolheu para nós. そしてそれはあなた様が私たちの人生にとって望んでいらっしゃる道だということです。Porque o Senhor é santo, nós também devemos ser santos. あなた様は聖なる方です。ですので私たちも同じようにその神聖さを貫かなければなりません。E ajuda-nos nessa jornada. どうかこの道のりにおいて私たちを助けてください。Oramos agradecidos em nome de Jesus. Amém. 感謝してイエス様の名前を通してお祈りいたします。アーメン。